បាទសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាបាទឥឡូវវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងចេញមួយបាទចេញវីដេអូនេះមួយដើម្បីឲ្យបងប្អូនដឹងពីការរលួយរបស់ខ្ញុំទាក់ទងទៅនឹង Bitcoin បាទអញ្ចឹងមកយ៉ាងនេះខ្ញុំអត់បានចេញវីដេអូទេដោយសារខ្ញុំរវល់នឹងពីយកក្នុងក្រុមមកខ្ញុំអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនបាទចូលទៅមើល Bitcoin មួយខ្ញុំនរគ្នាបាទបាទហ្នឹងហើយឥឡូវយើងចូលមកដល់ Bitcoin ហើយបងប្អូនបាទយើងចូលមកកាន់ Bitcoin យើងហើយអញ្ចឹងយើងចូលទៅមើលឡាយកដាំងដល់គ្នាទៅបាទគឺទឹកលុយចូលបាទហ្នឹងបាទគឺមានសមាជិកយើងលេខជាច្រើនបាទហើយយើងមើលឡាយនេះវិញអូខេហ្នឹងហើយនេះខ្ញុំបាទសមាជិកខ្ញុំទើបតែគាត់ទើបតែលេងធ្លាក់ទឹកលុយមកទេបាទអញ្ចឹងកលឹកជាមួយ Bitcoin បាទពេលដែលយើងមានបណ្ដាញកាន់តែច្រើនបាទលុយយើងបានកាន់តែច្រើនផងដែរបាទពួកគាត់លេងជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទយើងនឹងទទួលបានភាគរយពីក្រុមហ៊ុនដែលក្រុមហ៊ុនបែងចែកឲ្យយើងអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងបាទមើលទៅពួកគាត់លេងបានច្រើនមែនទែននៅខ្លះ8សេនបាទ8សេនបាទអូខេ11សេន300បាទ11សេនអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Bitcoin បាទបងប្អូនណាដែលចង់រលុយជាមួយ Bitcoin ហើយពេលបងប្អូនចង់ទៅឡើងជា business account នេះបាទពេលបងប្អូនលេងជាមួយ Bitcoin ហើយចង់រលុយច្រើនបានច្រើនគឺបងប្អូនទៅឡើងជា business account បាទធ្វើយើងរលុយបានលឿនបាទហើយមួយទៀតយើងនឹងចំណេញមួយតង់ទៀតគឺក IBC បាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅមើលរូបលុយមកខ្ញុំមកនេះទៅបាទបានថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំរកបាន16ដុល្លារអានេះ40ដុល្លារបាទបានចំណាយ KYC របស់ខ្ញុំលើកមុនខ្ញុំបានលក់ម្ដងហើយអញ្ចឹងនេះបាទខ្ញុំរកបាន3000 IBC ទៀតហើយប៉ុន្តែ IBC នេះយើងគុំលក់វាអីយើងទុកប៊ូផេកយើងបាទឥឡូវបងប្អូនទៅមើលផេកខ្ញុំបាទពេលដែល upgrade ជា business account គេនឹងផ្ដល់ជូនផេកឲ្យយើងមួយបាទផេក blue verify បាទអញ្ចឹងបងប្អូនបាទណាដែល upgrade ជា business account ហើយអាចទាញយកផេកមកបាទផេករបស់ខ្ញុំគឺបាន 7k ហើយបាទ 7k ចុច2ហើយហើយនេះខ្ញុំប៊ូបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលគេជោគជ័យទៅលើ Bitcoin គឺមានមេក្រុមពយលបាទទើបបងប្អូនអាចលេងទៅបានជោគជ័យផងដែរបាទអញ្ចឹងរលួយជាមួយ Bitcoin យើងអត់មានអីពិបាកទេបើគាត់ថាយើងការរលួយជាមួយ Bitcoin វាមានចំនួន4ផ្នែកឬក៏4ច្រកបាទទី1បាទគេហៅថា MMO អញ្ចឹងខ្ញុំបញ្យល់តទៅទៅនឹង Bitcoin បន្តិចបាទបងប្អូនយល់បាទអញ្ចឹងអ្វីដែលគេរលួយបានរាប់រយដុល្លាររាប់ពាន់ដុល្លារហ្នឹងបាទបងប្អូនច្បាស់ជាឆ្ងល់ហើយបាទហេតុអ្វីបានពួកគេរលួយឬក៏ពួកគាត់រលួយបានច្រើនបាទជាងចូលទៅមើលប្រភពចំណូលទាំង4របស់គ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង App Bitcoin យើងនេះបាទវាមានប្រភពចំណូលទាំង4បាទអញ្ចឹងនៅលើ YouTube បាទ Facebook អត់មានទេបាទមានតែ MMO នេះមួយទេការផុសវីដេអូនឹងផងដែរបាទនៅក្នុង Facebook YouTube វាមានតែការផុសវីដេអូឬក៏គេហៅថា MMO និងពាក្យពេញមកវាគឺ Make Money Online បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង Facebook វាមានមួយនឹងតែមួយនឹងទេចាហើយនៅក្នុង Facebook YouTube យើងមើលវីដេអូខ្លួនឯងគឺអត់ទទួលបានលុយទេបាទតើតែយើងមើលវីដេអូហ្នឹងខុស account ដែលយើងភ្ជាប់ជាមួយ YouTube ទើបយើងអាចទទួលបានលុយប៉ុន្តែនៅបច្ចុប្បន្នគឺតើយើងមើលខុស account ក៏នៅតែអត់ទទួលបានលុយផងដែរបាទដោយសារនៅបច្ចុប្បន្ននេះYouTube បានបិទ monetize បាទបិទ monetize នៅស្រុកខ្មែរយើងមិនទាន់បើកឲ្យរលុយទេបាទដោយសារមួយរយៈមុនមានបញ្ហាការបិទ monetize ហ្នឹងហើយបានជាបងប្អូនយើងមិនសូវរកប្រាក់ចំណូលបានបាទអញ្ចឹងនេះជា app របស់ខ្មែរយើងបាទហើយគេមានគោលការណ៍គេច្បាស់លាស់អញ្ចឹងអ្វីដែលជាអាចកំបាំងនោះបាទគឺនេះបាទ LLM នេះឯងអញ្ចឹងពួកគាត់បាទណែនាំជាបណ្ដាញអញ្ចឹងពេលដែលគាត់ណែនាំជាម្ដាយបានម្នាក់បើសិនជា
bình đại anh còn liên man đọc sến cũng muốn là bán chạy phía rồi mà ơi nè đài nó này nó cái nắng pram sến phòng này mà chẳng ca này nó chỉ bình đại chỉ lui đó thôm muối mà hai có chỉ lui đài anh à cút từ một cứ bia chỉ lui thôm nâng chỉ lui đài mình bạch thừa ca phòng này mà chẳng mong bồn đài mình toàn màn dù chứ bị ép bạch khốn cứ hai dù mong bồn mình đăng ấy thà Ebicon rồi lui kia rồi lui bàn chân đòi thì nà chứ mà hay là khá chào thà Ebicon nó bảo bạn tại sao cốt bạn bàn xoay yếu thật ra xoay yếu là bàn chứ bác mỗi tiết cốt mình bàn ăn được vật bạn mình bàn ăn được vật chuyện sai anh cốt chết thật thà cốt mình bàn thứ bạn chấm này nhận thứ cứ cốt nấu tài từ tổ bàn phải chấm nấu bạn chẳng anh ấy cứ ca này nó chỉ mình đá nhưng mà này nó mà nè cứ bình mua gì vật gì ngay bạn hay bề đặc bộ quản lý nắng dương nông thôn ban phía rồi bị cầm hôn bàn chai màu dương phong đài bạn và quản lý màn đập đờ lá dương có ban pram đờ lá bị cầm hôn phong đài bạn chẳng CPA bạn CPA nó cứ bề đặc quản yul chữ ba bạn bề đặc quản bị yul bề đặc quản tân ai nom kế hay quản bị yul kế chữ ba chẳng bề đặc quản châu chi mà chắc business account đã lôi sai từ pram đờ lá là cho chị business account chẳng có năng từ tu ban mà nè đại này nó kia nó năng từ tu ban mà phải là vì cầm hôn phong này mà chẳng ăn cầm bang nó cứ nấu trăng năng ai mà đại có lụi ban lụi chán chứ mà có từ tu ban lụi chán cứ cái này nó mình đánh hay mình đánh có ban từ làng chị business account chẳng không mà nè mà phải là chẳng một phần cần mới mà pi nè cứ sai sắp đà la hà sắp nè cứ mà quan đà la chứng Ebicon cứ vì xe bạc năng mặt hai mối tiết cả IBC bạc cả IBC chỉ cả mối để thay nó bạc bán mặt vì mình thay nà nà bạc mở rối mà mối đà là tại chỉ mở chung cái ai rô không một tháng ngày bì rối tự bay rồi cả IBC chứng bạc chứng không một tháng ngày cứ bay đà là bạc hai bạc tại tôi đọc bê IBC lang thay bạc cứ IBC mình men nó mối cần lại như thế bạc tầm lại biết cứ lang thay chỉ riêng rồi chứ nằm mà chân nam làng mà đong mà chân chân nam pi pon phải pi cứ vì làng rồi hồ tự đó mà rồi pi đà la pi pon phải bay phải buôn mà pi pon mà phải buôn mà rồi sma nâng đập đà la pi pon mà phải pram mà rồi sma nâng mà rồi đà la chân một pon ai chập bậc ca mùi ní yo mà upgrade chip business account hay dương thứ ca ro ibc mà đâm bay bu phải dương ở thốn ca na phải dương thốn mà dương bề đại dương phô video đó dương nâng từ tổ ban lôi cần để chia hay nó em bài con cứ dương mơ video luôn ấy cứ ở khối page ở khối account thì đôi chia nâng đôi từ nâng Facebook YouTube thì bạn hay IBC ní dương ai vô tờ video dục một cầm hôn bàn tiệt bạn nâng tên chia xong về rẻ là bỏ xem xin nó bề đại cầm hôn đó chân nằm cầm nót đại trâu làng IBC nâng mở rối mà đọc nâng đọc đà la nâng cứ dương ai vô tờ viên dục nâng tình lật phòp xem xin bàn hai bạn chẳng ăn cầm băng để bông bôn tầng ngọc nia chẳng ngó hạt ấy bàn kia rộ bàn mà khai rộp rồi đà la nâng cứ mô bì chẳng anh bạn tại sao bụi dương mình tòa màn vô chú bác rồi có bông bôn mình bàn vô đăng chú bác hay bàn chọt ai bài khốn thì chị em mới để bảo bạn bàn tay mình bảo gì để xa dương mình miên mê krom chú bác lúa hay mình bàn staff ca bì dô bọc mê krom chẳng bạn chẳng video nhóm miên tay phần nắng thì bạn hay bông bố nà đại chọn cho chị business account ai chờ làm nhóm bán mặt bê đồng bố nà chị con krom bỏ nhóm mặt ai chờ join link nó khẳng krom mặt hay ai chờ nhé nó không group nâng tới bạn nhóm nâng tự tương tự krom hôn áo ý mặt đồng bài bông bố tự lãng chị business account chứ mặt hay bây giờ tích ca tự lãng chị business account bông bố tự bánh lùi tự krom tốt mặt dừng chi viên không ca chạy bao phần này bạn chẳng những tiện tông tập cầm huấn bạn hay những ai tập làm chỉ business account về để những bành lôi tập cầm huấn bành lôi tập làm một vinh cho nó account những chẳng bạn hay những ai tập làm chỉ business account thò mà đa chẳng tiện tông đang app icon cứ miên chấm nói tiếng buồn chế độ nắng bạn hay viên nào cài pram thiệt bạn nào cài pram cứ có là về đang pram nắng tại khi ông đang nơi này nào video cõi chứng cả bộ slide bộ nhóm mặt rồi có ai mong phone vô chị bác pi
ca rô lui chỉ mẹ bài con mà hay nâu ở Facebook YouTube nhưng mà dây tiết nâu Facebook YouTube mà cứ dương ở miền lui bàn đài thì bàn tay nó không bài con dương miền lui bàn đài hay bàn đài nhưng mình men mà thằng ấy dương chụp bàn thế cứ bàn đài nhưng cứ dương này nó mà nẹ bờ quạt lên ở bên môi dị vật quát cứ dương nâu tay bàn lui phía rồi bị cầm hôn bên môi dị vật phòng này mà chúng cá rô lui em bài con cứ vì mình là thả bây giờ chẳng hay dương miền lui à cột chài phòng này bạn tôi dương ở bàn phòng video dương ở bàn này nó xa sự mà chẳng phải thay tiết có dương từ bàn phía rồi bị quật về đã quật lính cứ cầm hôn bài chơi phía rồi mà dương phòng này bạn chúng từ lọ một vĩnh cá rô lui em bài con cứ vì miền chấm nội đại bị xe hay khăng hay Facebook dương chấm này lui khăng cao đầm bảy bộ bàn tay nó không bài con dương chấm này thì sai sắp làm là mà đòn cột dương ai rô IBC do tập bục phải dương ai thôm bàn bạc cứ bục miền tây anh không nọt phong đại bạc chẳng sông mắc con sông chùm rực lề chăm chụp khi nên nó bị tàu cài bạc cả bộ sài bạc chống miền tây bằng năng bạc sông mắc con chẳng